Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog ib zaj xwm txheej uas hais tias Nkauj Hnub Hawj uas hais tias nyob puag pem Suav teb, nws kuj tau xa tau ib tsab xov tuaj pem Suav teb tuaj rau hais tias tus tij laug Pheej Moo hais tias nws tsis tau haub ntxiag tij laug Pheej Moo tus poj niam mus rau Suav teb thiab no na. Ces nws kuj tau xa cov lus uas nws tau tham, ces ib leeg pliag no kuv yuav muab rau rau peb sawv daws tau mloog thiab tau nrog saib saib txoj kev uas nws tau hais thiab cov lus uas nws tau hais rau peb sawv daws tau mloog. Peb npaj siab peb mloog thaum pib mus txog thaum xaus peb thiaj li paub qhov meej thiab qhov tseeb. Ces kuv yuav rau cov lus thiab cov lus rau peb mloog rua tom ntej no me ntsis thiab peb npaj siab yuav mloog cov lus no na yom. Ces kuv kuj pom tau hais tias qhov teeb meem uas hais tias tij laug Pheej Moo tus poj niam mus pem Suav teb, tej zaum yeej tsis yog tus poj niam ntawd ntxiag, tab sis yeej yog tij laug Pheej Moo tus poj niam xav, nws xav mus thiab na yom. Yeej yog xav mus thiab no ces nws thiaj li tiv tauj rau tus muam ntawd thiab nws thiaj noog tus muam ntawd hais tias yog li ntawd nej mus yuav Suav lossis nej mus yuav Hmoob rau pem ko ne neb ua neej li cas thiab no yom. Ces poj niam thiab poj niam ces tej zaum lawv yeej tham me ntsis me ntsis txog txoj kev nyuaj siab hais tias peb ua neej nyob rau pem no ces kuj zoo li cas los kuj muaj thiab no na yom. Ces tej zaum yeej yog muaj li ntawd thiab no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces lub sij hawm no ces kuv yuav coj peb los mloog Nkauj Hnub Hawj cov lus uas nws tau xa cov lus no los rau tij laug Pheej Moo thiab xa lus rau cov phooj ywg uas tias nyob rau lub ntiaj teb no es kom nkag siab thiab paub hais tias tsis yog nws ntxiag tij laug Pheej Moo tus poj niam mus yuav Suav, ho qhov tseeb tiag ces yog tij laug Pheej Moo tus poj niam tsis tsiv mus xwb no na yom. Tsis tsiv mus xwb no ces yog ib qho uas hais tias peb sawv daws kuj nkag siab yuam kev thiab peb kuj tsis paub qhov meej qhov tseeb thiab, vim rau tias nyias nyob nyias ib qho no ces nyias daws nyias lub txim lawm thiab no ces peb kuj tsis paub thiab. Tab sis raws ib yam li kuv paub no ces yeej yog ib yam li kuv xav thiab ntag. Kuv xav ces yog tias yog koj tus poj niam nws tsis mus ces tej zaum Nkauj Hnub Hawj no nws yuav tsis muaj hnub uas hais tias yuav ntxiag tau li thiab na. Tab sis yeej yog koj tus poj niam ntawd nws yeej xav xav nws mus li lawm thiab, hauv nws lub siab nws yeej xav ntau ntau kawg nkaus li lawm, ces nws thiaj li txiav txim siab mus xwb. Tsis hais tias nws raug lwm leej lwm tus ntxiag, kuv yeej ntseeg li ntawd na. Tab sis qhov teeb meem uas hais tias lawv ho kom koj xa nyiaj mus txwv koj poj niam li ub li no mas qhov no ces hais rau koj ua tij hais tias koj txhob nyuaj siab txhob nqa nyiaj mus thiab na, lawv lam dag xwb os. Lawv lam dag koj xwb, lawv twb tau zoo txiv lawm ces lawv paub hais tias koj chim siab no ces lawv txhob txwm ua li ntawd rau koj xwb na, txhob nyuaj siab thiab. Ces lub sij hawm no neb npaj siab los mloog tau na yom, neb mloog tau saib nws hais li cas. Nyob zoo tus tij laug, kuv kuj yog peb cov nkauj Hmoob Nyab Laj ko thiab mas kuv tuaj pem Suav no tuaj tau 5 xyoos lawm ces kuv nyob kuv puag pem no ces xyov nag ces kuv pom ces nws cia li ua ib cov video cem kuv li ko thiab muab kuv tej duab coj mus tso li ko xwb, hais txog ntawm nws thiab nws tus poj niam ces zoo li tias nws ua li cas rau nws tus poj niam los nws yeej paub zoo na yom. Xws li tias lawv cov kwv tij ntawm ko ces hais tias yav tag los mas kuv kuj los yuav ib zaug lawv cov kwv tij ntawm ko ces kuv thiaj li tuaj pem Suav no na yom. Ces xws li nws ces nws kuj xyov nws hlub nws tus poj niam tsis hlub kuv tsis paub na. Tab sis zoo li yav tag los pheej hnov hnov nws ua YouTube ces nws khiav mus tim Nplog tej nws mus yuav poj niam Hmoob Nplog tag los ces nws rov qab los yuav nws tus poj niam ntawm ko ces kuj hnov tias nws muaj ib tug hluas nkauj nyob rau Diam Npiaj thiab. Nws yuav mus yuav tus hluas nkauj tid no ces xyov lawv muaj kev sib cav sib ceg li cas los kuv tsis paub li os. Ces tam sim no ces nws cia li muab kuv coj los ua ko xwb tiag lus ces kuv tsuas paub hais li no xwb, kuv tsis paub lawv niam txiv xyov lawv ua li cas li os. Kuv hais lus rau koj es koj puas noog tau, koj hais lus tuaj no ces kuv qhib tsis laib koj cov lus noog na. Kuv twb tsis tau qhib tau koj cov lus noog xyov koj hais dab tsi li os. Tsis tas li ntawd los nws tseem muab kuv cov duab coj mus txiav li ub li no na yom, nrog rau kuv tus thaub, nrog rau kuv tus me nyuam. Tab sis qhia rau nej cov uas tij laug lossis hais tias cov uas kwv tij nyob rau teb chaws qhov twg los yeej tau. Nej yuav nyiam hais li cas los hais, tab sis yog tus tias tau ua lawm no ces thiaj li muaj kev txhaum, yog tias tsis tau ua no ces yeej tsis ntshai kev dab tsi na yom. Vim tias nws poj niam nrog nws ua neej nws twb tsis paub nws poj niam mus dab tsi es kuv nyob kuv, kuv niam paub lawv ob niam txiv lawv ua li cas ua. Kuv nyob kuv tim no kuv twb tuaj tau plaub tsib xyoos lawm thiab. Xyoo 2019 ko kuv niam qhuav los tsev los tim sab Nyab Laj los saib kuv niam thiab kuv txiv lawv kuv mam rov qab tuaj thiab. Kuv ces tsis paub dab tsi txog ntawm lawv ob niam txiv li os. Kuv nyob nyob kuv dab tsi kuv twb tsis paub ces kuv cov viv ncaus peb nyob saum Suav no lawv mam li hais rau kuv tias ua cas es tam sim no xov xwm zoo li no no na yom. Ces kuv mus saib ces nws cia li ua li ko rau kuv xwb na yom. Ces kuv dab tsi twb tsis paub li na, nws niam hais tias kuv ntiav tib neeg tuaj tos nws ua li ub li no, nws tus poj niam na thiab kuv los muab nws tus poj niam deev tuaj muag li ub li no no na. Nws muab puav pheej qhov twg los na, nws twb tsis muaj puav pheej, nws lam tau lam hais xwb na, niam pom kuv nrog nws tus poj niam ua ke qhov twg na. Kuv nyob kuv sab tim no, kuv twb tsis paub xyov lawv ob niam txiv lawv ua li lawv li cas, lawv sib nthe lawv sib ceg li cas los kuv yeej tsis paub li na. Thiab xyov nws mus tham nws hluas nkauj li cas tej, nws mus ua li cas tej los kuv yeej tsis paub li os. Kuv tsuas hnov ua lawv cov viv ncaus na yom, zoo li yav tag los mas kuv kuj los ua lawv cov Hmoob Yaj ko ib zaug nyab thiab no ces kuv kuj hnov lawv cov viv ncaus kuj tham tham hais tias tus es Pheej Hmoo ko na, nws lub npe tiag tiag mas hu ua tias Kub Yaj no na, nws yog peb cov txiv laus kiag os. Thaum kuv kuj los yuav lawv cov kwv tij ko ib zaug thiab nws lub npe hu Kub Yaj no. Nws tus ntawm ko yog ib tug tib neeg uas nws tsis ua noj tsis ua haus na, nws tab yog ua la ntha thiab nws muab nws tej liaj tej teb tej muag tas, muab vaj muab tsev muag tas ces nws khiav mus tim Nplog, nws mus yuav ib tug poj niam nyob rau sab Nplog ces twb muaj ib tug me nyuam, nws rov qab khiav los rau sab Nyab Laj no, nws tsis me nthwv thiab xuas qhuav khom tej lawv twb muab xuas tas ces nws rov qab muab nyiaj muag thiab rov qab los yuav tsis me nthwv xuas qhuav khom tej sab Nyab Laj ces nws rov qab los thov nws tus poj niam ces xyov lawv ua lawv cas kuv thab paub li, tab hnov lawv tham tham li no xwb. Hais txog ntawm lawv ob niam txiv lub neej ces kuv tsis paub li os. Thiab nws ua YouTube tej, nws mus Nplog teb tej, nws pheej twb yog ua YouTube Thaib saum tej, nej yeej pom tias nws tus YouTube thiab nws yog ua li cas ua mas kuv ces kuv tsuas paub li no xwb, ho tej kuv xwm txheej hais no ces kuv tsis paub li na. Kuv tso cai tag nrho na, nej txawm coj mus tso li cas los yeej tso tau tag nrho na. Kuv tso cai rau koj coj mus ua rau saum YouTube, rau qhov twg, Facebook, fuaj rau qhov twg los yeej tau tag nrho na. Koj coj kuv cov lus no mus tso tag nrho yeej kuv yeej tsis xav li cas li os. Vim hais tias kuv tsis tau los nyiag lawv cov poj niam zoo nkaus li lawv ua kuv li ko na yom. Ces koj coj kuv cov lus ntawm no coj mus tso na, kuv tso cai tag nrho, leej twg yuav txiav kuv cov lus no coj mus hais li cas los yeej tau na. Vim hais tias kuv tso cai los ntawm uas kuv tus kheej kiag na yom, kuv tsis tau los nyiag lawv tej poj niam li ub li no no ces koj coj kuv cov lus ntawm no coj mus ua ib zaj video los yeej tau tag nrho na. Kuv tso cai leej twg txawm yuav txiav coj mus ua li cas ua los yeej tau tag nrho na. Yog hais tias nws muaj pov thawj hais tias kuv los ntxias nws tus poj niam li ub li no no kom nws muab tawm tuaj mas, nws muab tawm tuaj saib mas. Kuv ua cas li los ua los coj nws tus poj niam li ub li no. Kuv nyob kuv puag pem Suav no, kuv txawm tias kuv tuaj pem Suav no los kuv ua laib los kuv ua kuv xwb na yom. Kuv yeej paub tias peb cov tuaj pem Suav no mas cov uas Hmoob tim ko mas yeej tsis tshua nyiam thiab lawv ntxub heev na yom. Xyoo peb tuaj li no peb tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv yog lawv ntxub heev mas lawv xav hais li cas lawv cem yus plam kab veb plam khau pim li ub li no los yeej cem tag nrho. Tab sis mas zoo tias yus tuaj ces lawv cem los lawv cem lawv xwb thiab yus tsis tau yus muaj kev ntshai dab tsi rau nws na. Nag kuv twb nrog nws sau ib hnub ntawv tab sis nws tsuas cem kuv li cem kuv xwb os. Ces nag hmo kuv npau npau taws kuv thiaj tau sau ob peb tus ntawv cem nws thiab. Vim tias nws cem kuv, kuv muaj siab muaj ntsis na, kuv yeej txawj mob ib yam thiab na. Yog tias kuv tus txiv mus qhov twg na kuv cia liam tias nws muab kuv tus txiv coj mus muag noj muag haus no nws puas zoo siab rau kuv mas kuv tsis muaj pov thawj txaus kuv twb tsis hais tus twg ne. Koj coj kuv cov lus no mus tso los tso qhov twg los yeej tau tag nrho na.